Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita ini dalam suasana cerah, panas harinya. Walaupun ulun sendiri kurang sehat, jadi mungkin hari ini kada tapi lawas lah. Sedikit batuk. Kisah kita sudah sampai Bai'at Aqabah yang kedua. Bai'at Aqabah yang pertama itu adalah 12 orang datang dari Yathrib memeluk agama Islam dan berbaiat kepada Rasulullah, berjanji setia. Kemudian tahun berikutnya datang 75 orang, 73 laki-laki dan 2 orang perempuan. Nang pemimpin daripada keseluruhan atau tokoh nang besar di antara rombongan dari Yathrib itu ngarannya As'ad ibnu Zurarah. Nah, kemudian di Mina. Jadi di Mina itu tempat pelontaran nang ketiga nang disebut Jamratul Aqabah. Nah, disitulah pelontaran. Bahari di situ ada gunung. Ada gunung. Nah, lalu di gunung itulah andaknya tihang kesan melontar. Jadi makanya Jamratul Aqabah itu sabalah aja. Adapun nang lain itu asalnya kawa sebelah menyubalah melontar, tak ada Jamratul Aqabah sabalah aja karena sabelahnya gunung. Jadi andaknya di gunung. Walaupun wajah ini hilang sudah gunungnya, jadi keseluruhan ketiganya Jamrah itu Jamratul Ula, Jamratul Wusta, Jamratul Aqabah itu kawa sakulilingan. Dan bahkan wajah ini diperlebar. Dan ini sebenarnya sebagai awal daripada penyebaran Islam. Karena ada orang-orang yang sudah siap berkorban, berjanji lawan Nabi, siap membela Rasulullah, membela dakwahnya Rasulullah dengan harta dan nyawa. Jadi makanya iblis tarik benar itu, karena ini tahu awal-awal jagar bangkit agama Islam. Makanya nang bakuriak itu ujar ulama itu iblis bakuriak gitu, memadahkan lawan orang-orang yang ada di Mina pada waktu itu. Itu nah di Aqabah ada orang bakumpulan gitu. Mereka hendak memerangi kalian. Nah, lalu dicari, ternyata disuruh Nabi bubar sudah. Jadi kada dapat lagi. Beberapa hari sesudah bulikan, sesudah Jamratul Aqabah, lalu orang tuntung bahaji bulikan ke masing-masing tempat asalnya. Orang Madinah pun balik ke Madinah. Nabi kita menerima surat dari Mus'ab bin Umair. Nang isi surat itu, ya Rasulullah, aqdil ilaina ma, wahai Rasulullah, datanglah ke tempat kami. Artinya kami sudah siap menyambut kedatangan Nabi. Ma min baitin fil Yathrib illa qad dakhalahu al-Islam. Tidak ada satu rumah di kota Yathrib, maksudnya rumah Aus dan Khazraj, kecuali sudah dimasuki oleh agama Islam. Menjadi pesat kemajuannya. Dan Rasulullah pun pada saat itu mendapat perintah dari Allah Subhanahu wa taala, perintah untuk hijrah ke Madinah. Nah, jadi hijrah ke Madinah itu sebenarnya adalah memang perintah dari Allah Subhanahu wa taala pada waktu yang tepat tadi. Nah, lalu Nabi pun mengumpulkan sahabat-sahabat, dipadahkanlah bahwa kita sekarang sudah dapat izin, dapat perintah untuk hijrah ke Yathrib. Nah, maka mulailah berangkat sahabat. Sebagaimana kita sebutkan pada pengajian yang lalu, yang pertama-tama hijrah itu adalah
Abu Salamah. Dan asalnya lawan Nang Bini, cuma Nang Bini ditahan oleh keluarganya, kada diberiakan. Lalu Abu Salamah itu nang pamulaan hijrah. Nah kemudian menyusullah nang lain-lain. Seluruhnya secara sembunyi-sembunyi kecuali Sayyidina Umar Ibn Khattab, itu satu-satunya daripada sahabat, daripada orang Islam nang wani terang-terangan. Nah, karena jagal kada ada nang waninya orang menghalang-halangi. Tawaf saja, lalu di situ kumpulan orang, lalu diumumkan, aku hendak hijrah. Siapa hendak bininya baluk, ayo hadangi. Artinya cager mati, bininya baluk, umainya menangis kematian anak, ayo hadangi aku. Sebelah gunung. Dan kada ada nang waninya berbunyi aja, kada ada nang waninya. Lawan Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu datang jualan Rasulullah, lalu kepada wahai Rasulullah, izinkan ulun hendak hijrah juga. Ujar Nabi, kaina dulu. Aku mah hadang-hadang kalau ada kawan kaina nang cocok biasa nikah. Nah, lalu teruslah sahabat nang lain hijrah satu persatu. Nah, datang pulang Sayyidina Abu Bakar, wahai Rasulullah, adalah sudah ulun kawan hendak hijrah, belum jar Nabi adangi dulu kaina mah hadang kawan nang tepat. Dan beberapa kali hendak benar karena apa? Karena perintah apa tadi, perintah Allah supaya hijrah, jadi hendak benar melaksanakan. Cuma nang manahan malah Rasulullah. Nah, jadi semakin berkurang aja, bahkan habis akhirnya orang-orang Islam di Mekah itu habis tulakan ke Madinah, nang tertinggal Rasulullah, kemudian Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian Sayyidina Ali karamallahu wajhah nang berdiam melawan Rasulullah, termasuk keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan beberapa orang nang memang kada kawat tulak. Dan orang-orang nang memang dasar kada kawat. Dan macam-macam penyebab kada kawatnya, ada nang karena kada diberiakan, ditahan oleh keluarganya, ada nang kada ada alatnya, kada ada kendaraannya, kada ada ongkosnya. Jadi keluarga Nabi lawan keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di antara keluarga Nabi tadi nang di rumah Nabi yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nah, melihat nang kayak ini semakin takutan sebenarnya orang Quraisy, karena tahu bila ini Nabi hijrah ke Madinah maka bebaslah Nabi kita akan menyebarkan agama Islam di situ. Dan bilanya sudah Islam itu bebas, kada dihalang-halangi, itu kada ada nang kawa membendung, karena nangaran kebenaran. Nangaran kebenaran itu kada pernah kawa dikalahkan oleh kebatilan. Kecuali dengan kekerasan. Jadi akhirnya dibiarkan aja, adanya nangaran bujur itu pasti maju terus. Makanya satu-satunya dengan jalan kekerasan, dengan jalan kezaliman. Kawa manahannya itu dengan kezaliman aja lagi, amun nang biasa-biasa aja kada kawa. Jadi takutan. Nah, lalu akhirnya sampai puncak ketika sudah tahu orang Islam sudah habis tulakan ke Madinah, dan di Madinah sudah banyak, sebagian besar sudah masuk Islam. Akhirnya Abu Jahal secara sembunyi-sembunyi mengiau seluruh tokoh-tokoh Quraisy, kecuali nang kada diundang Banu Hashim dan Bani Abdul Muttalib, bubuhan keluarga Nabi. Nang ini jangan diberitahu, kita rapat. Nah, rapat nang paling penting sebenarnya. Dan tempatnya di Darun Nadwah ngarannya. Darun Nadwah itu adalah rumah datuknya Quraisy nang bangaran Qusay bin Kilab. Itu jaka kita kantor DPR lawaya ini untuk tempat pertemuan penting musyawarah di situ. Lalu ketika tak kumpulan tokoh-tokoh Quraisy tadi sudah, kecuali daripada keluarga Nabi Bani Hashim, Bani Muthalib nang kada ada, karena memang kada diundang, bahkan kada diberitahu. Itu Abu Jahal lah yang memimpin rapat. Yaitu membicarakan bahwa orang Islam sudah ke Madinah dan ini berbahaya. Apalagi kalau sampai Nabi kita, sampai Nabi Muhammad itu umpat ke Madinah, maka Sidin akan memimpinlah di situ. Dan itu sangat membahayakan. Jadi kayak apa caranya kita menghadapi masalah ini? Lalu di antara yang mengusulkan, kita kurung aja, kita penjarakan Nabi Muhammad. Kita tahan supaya jangan hijrah. Kita tangkap, kita kurung.
Ujar Abu Jahal, permasalahan kita ini adalah kita ini sedang berhadapan dengan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Apabila kita mengurung, mesti dilepas oleh Bani Hashim dan Bani Muttalib. Karena yang kita hindari ini peperangan lawan keluarga Nabi. Amun kisah Nabi Muhammad saurangan ada apa? Ini permasalahannya keluarga sidin banyak. Walau keluarganya kafir, tetapi kalau sudah urusan keluarga, orang Arab itu kada tahu kisah lagi wani mati. Nah, asabiyah warnanya atau fanatik, kesukuannya luar biasa. Jadi yang kita hindari ini kayak apa? Supaya jangan terjadi peperangan, perang saudara. Ada nama usulan kita bunuh aja. Nah, ujar Abu Jahal, ya nang dibunuh tadilah, nang bakalah dikurung aja kayak nang bakalah. Lalu ada nang mau usulkan kita usir keluar daripada Makkah. Ujar Abu Jahal, makin nyaman ke Madinah. Nah, jadi macam-macam itu di dalam Al-Quran dikisahkan itu tentang rapat itu. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru. Dan ingatlah ketika menyusun rencana terhadap engkau oleh orang-orang yang kafir, liyusbituka au yaqtuluka au liyukhrijuk. Mereka itu rapat tadi menyusun rencana supaya mengurung engkau atau membunuh. Ada nama madahkan dikeluarkan, diusir dari Makkah. Wa yamkurun, mereka itu menyusun rencana jahat. Wa yamkurullah, dan Allah sendiri pun menyusun rencana dua. Wallahu khairul makirin, dan Allah lah sebaik-baik pengatur rencana. Jadi siang harinya itu rapat. Lalu akhirnya buntu, kada ada lagi pendapat. Lalu mereka barataan menyerahkan lawan Abu Jahal. Maka itu pian aja sudah memutuskan. Nah, maka berpikirlah Abu Jahal. Oh, jalan berpikir. Abu Jahal ada ide. Kayak apa Pak? Dia bertanya. Kumpulakan, ujar Abu Jahal, pemuda-pemuda yang gagah mewakili setiap suku daripada Quraisy ini, daripada kabilah Quraisy. Lalu pemuda-pemuda inilah yang membunuh Nabi bersama-sama. Lalu orang Bani Hashim dan Bani Muttalib ini sebagai dua suku juga daripada Quraisy itu kada mungkin kawa memerangi kita berataan. Karena yang ditakunakan tadi bila nyesaikung aja nang membunuh, maka antara suku ini lawan suku ini peranglah jadinya, dan kada ada hakonnya berperang lawan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Tapi amun kita berataan, itu kada mungkin ini kawa memerangi kita berataan seluruh Quraisy. Nah, lalu kaina ketika kata kawa tinggal kita bayar tebusan. Jadi anggaplah terjadi pembunuhan kayak itu, tetapi kata kawa jangan ada peperangan, berdamai, lalu kita bayar tebusan entah 10 unta atau lebih. Kita bayarlah, selesai permasalahan. Dan di Madinah itu akan mati dengan sendirinya karena pemimpinnya kada ada lagi. Nah, lalu itulah yang disepakati. Jadi lalu wahai Abu Jahal, kita Abul Hakam orang mangyata. Wahai kita melaksanakan, ujar Abu Jahal, malam ini juga. Jadi mbah bubar ini masing-masing bulikan memilih pemuda nang kuat pilihan daripada masing-masing suku. Lalu malam ini berkumpullah di rumah Nabi Muhammad. Nah, lalu bubar. Nah, lalu masing-masinglah tadi sibuk. Jadi malam itu malam peristiwa besar karena malam nang direncanakan sebagai pembunuhan terhadap Rasulullah SAW. Nah, sementara pada saat itu Rasulullah itu lawan Sayyidina Ali karramallahu wajhah di rumah sibuk. Apa kesibukan Nabi? Kesibukan Nabi adalah mengumpulkan barang-barang titipan orang-orang Quraisy. Karena harta-harta orang Quraisy itu disimpan barataan di rumah Nabi nang sugih-sugih. Jadi ini kadut-kadut nah, berisi duit, berisi barang-barang berharga. Jadi lalu Nabi itu mengumpulkan ini dan memadahkan lawan Sayyidina Ali. Ujar Nabi, malam ini aku hendak hijrah.
Nah ini kan perlu tahu, ini ampun si anu, ini ampun si anu. Ikam tukang atarakan kayaknya, sampaikan ini amanah. Dan ini nang pemiliknya nih iya nang rapat hendak membunuh Nabi. Bukan ampun orang Islam sudah di Madinah barataan. Kan kayak itu tah. Inya tuh percaya benar bahwa Nabi ini orang nang jujur, nang bersifat amanah. Mereka menyebut Nabi kita itu sebagai as-sadiqul amin. Orang nang jujur perkataannya, benar perkataannya, jujur perbuatannya. Nah, tetapi kayak itulah tadi kebenciannya lawan Rasulullah menyebabkan mereka sendiri hendak membunuh. Jadi ampun Abu Jahal, ampun Abu Sufyan, siapa-siapa lagi tokoh nang ada itu tak kumpul di rumah Nabi. Dan lalu sesudah Nabi kita menjelaskan lawan Sayyidina Ali, dan malam hari itu sudah Bandung malam sudah. Dan rumah Nabi sudah dikelilingi oleh orang-orang kafir, tadi dikelilingi sudah oleh orang-orang kafir. Lalu Sayyidina Ali disuruh Nabi berabah di karabahan Nabi kita, berselimut dengan selimut Nabi kita. Nah, ini perjuangan Sayyidina Ali pulang untuk siap menggantian seandainya masuk orang-orang kafir lalu langsung dibunuh nang di atas kaguringan Nabi, maka terbunuhlah Sayyidina Ali. Dan kada ada masalah tadi siap karena inilah membantu perjuangan Rasulullah. Dan lalu Nabi kita keluar daripada rumah, seorangannya Nabi kita keluar. Dan pada saat itulah pertolongan Allah. Barataan orang-orang kafir, pemuda-pemuda yang saling banyakan tadi itu barataan taguring. Dan itu pertolongan Allah. Nabi kita keluar itu bacaannya membaca awal daripada surah Yasin. Jadi nang dibaca Nabi Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون وجعلنا من بينهم سدا ومن خلفهم سدا. Nah itu nang ianya. Pada waktu itulah barataan tadi taguring kada ada merasa diambil Nabi pasir. وجعلنا من بينهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Wasawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirum fahum la yu'minun. Itu barataan diandaki pasir di atas kapalannya. Dan itu kena mengaku barataan berbeda bangun ya aku menjepaya di kapal aku ada pasir barataan. Padahal Nabi nang maandaki. Itu pertolongan Allah, barataan taguring. Lalu Nabi kita terus berjalan saurangan ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu di tengah kegelapan malam. Karena memang bulan kadep sudah atau akhir bulan kata. Akhir bulan Safar berarti itulah. Akhir bulan Safar itu berangkatnya Nabi. Jadi bulan kadep sudah, cuma kada tahu tanggal 20 berapa kayak itu itulah. Karena perjalanan Nabi itu ke Madinah kurang lebih setengah bulan. Kayaknya tuh hanya sampai ke Madinah sejak Nabi keluar rumah malam itu nah. Sampai ke Madinah kurang lebih setengah bulan. Sampai di Madinah itu pas bertepatan dengan 12 Rabiul Awal. Nah, jadi kurang lebih 3 hari lagi itu habis bulan Safar ya. Kalau lah sekitar 2 atau 3 hari habis bulan Safar tuh, itu berarti tanggal 27 atau 28 yang Nabi tulak tuh, akhir bulan. Jadi kadap bulan ngelata. Nah Nabi kita berjalan tadi menuju rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu dikatok oleh Nabi. Nah, lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq membuka lawang, takajub. Karena kada tahu, Sayyidina Abu Bakar Siddiq kada tahu bahwa Nabi hendak tolak, kada tahu. Ada apa wahai Rasulullah, ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ujar Nabi, ada siapa di rumah ikam? Ada siapa di rumah ikam? Maksudnya bilanya ada orang lain, Nabi kada hendak pandir karena ini rahasia. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kada ada kecuali anak-anak ulun. Nah, ada di situ anak-anak nang halus-halus bibinian aja lah. Nah, lalu Nabi berkata, aku diperintah oleh Allah malam ini hijrah.
Lalu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lawan ulun kah wahai Rasulullah? Nah, jaka kita kayak itu. Maksudnya pian diperintah lawan ulun kah? As-suhbah ya Rasulullah. Ulun kah nang disuruh mengawani pian? Faqala sallallahu alaihi wasallam, as-suhbah ya Abu Bakar. Iya, ikam disuruh mengawani aku. Nah, nang di rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu diantaranya pertama Siti Asma, itu nang tatuha sedikit. Kemudian Siti Aisyah, umur 6 tahun. Ujar Siti Aisyah ini riwayat Siti Aisyah mengisahkan. Aku ujar Siti Aisyah karena sudah di Madinah, bang sudah dewasa kata Nabi kisah. Aku kada tahu sama sekali bahwa ada orang menangis karena kesukaan. Katakan bang, sangkanku bila orang menangis itu karena kesedihan saja, karena sakit hati. Aku kada tahu ada orang menangis kesukaan kecuali setelah aku melihat Abah tadi ditamui Rasulullah dan Rasulullah bepadah aku hendak hijrah dan disuruh Allah ikam mengawani. Langsung Abah menangis kesukaan sampai basah janggut Abah. Kayak itu beritanya, itu artinya luar biasa. Sayyidina Abu Bakar itu memang tadi nang beberapa kali bepadah Nabi menunda-nunda aja kada memberi izin. Memang di dalam hati itu ada berharap artinya mudahan karena aku imbe lawan Rasulullah. Kenapa? Karena kecintaan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada kalau dikisahkan lagi, walau sebenarnya kalau orang memandang ini urusan nyawa. Tetapi kalau orang cinta tadi kada peduli. Bahkan sakadanya Sidin sudah menyiapkan tunggangan 2 buting, 2 ikung tunggangan, disiapkan bekal gasan mayu berdua, sudah disiapkan. Karena tadi disuruh Nabi menghadang kalau ada kawan. Walaupun berharapnya kawan Rasulullah, maka disiapkanlah berdua. Dan ketika Nabi bepada itu maka langsung dijurung saikong unta dengan segala perlengkapannya gasan Nabi saikong, lalu gasan Sidin saikong. Dan lalu tulakanlah. Nah tulakannya itu dibawai oleh Nabi itu bukan ke arah Madinah. Madinah itu kalau dari Makkah itu ke arah utara ke Madinah. Ini malah dibawa Nabi ke selatan. Jadi berbalik 180 derajat. Jadi nangaran Jabal Sur itu di selatan kota Mekah. Nah kenapa maka kayak itu? Karena untuk menghindari kejaran karena orang-orang kafir Quraisy ini bilnya sudah tahu bahwa Nabi kadada mesti dikejarnya. Jadi kayak itulah tadi Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar berjalan ke arah selatan, ke arah Jabal Sur. Ngarannya Jabal Sur. Itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq memerintah ada mantan budak lah maula ngarannya tenang sudah dimerdekakan tetapi masih berdiam di rumah Sidin tapi sudah merdeka. Gasan membuangi apa ngarannya mengirit membawa kambing, membawa beberapa ekor kambing itu mengiringi unta Nabi. Dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq tujuannya adalah menghilangkan bekas jejak unta tadi supaya kada kelihatan. Amir ngaranya Amir Ibnu Fuhairah itu maula daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi Amir Ibnu Fuhairah ini adalah ditugaskan untuk membuangi bekas jejak unta kalau-kaloan. Jadi persiapan itu sampai ke situ. Dan kayak itulah Nabi kita terus berangkat sampai ke Jabal Sur. Nah, di situ ada gua. Dan disitulah mereka bersembunyi dahulu. Ini di antara kisah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu selama perjalanan baik dari rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur. Kemudian karena dari Jabal Sur seterusnya sesudah 3 malam. Di Jabal Sur itu 3 malam bersembunyi di situ. Sampai ke Madinah. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di tengah perjalanan ini aku tiba-tiba kagenangan kalau ada musuh nang bersembunyi apalagi malam hari lalunya memanah atau melempar tombak lawan Nabi. Dari hadapan Nabi, artinya di muka situ. Seorang asalnya mah iringi lawan Nabi di belakang, Nabi diiringi, Nabi di belakang. Tapi tiba-tiba aku tak pikir kalau ada orang di muka Nabi itu menghadang langsung ditumbak Nabi atau dipanahnya maka kanaklah Nabi. Oleh karena itu aku langsung melajukan unta, aku berjalan di muka Nabi.
Tujuan tadi kata lain supaya amun ada orang memanah aku nang kana, aku kada bapak mante. Nah, jadi ujar Sidin pulang, imbanya sudah di muka tadi, tiba-tiba tak pikir pulang kalau di sebelah kanan ini orang nang mano, maka aku berpindahlah ke sebelah kanan. Karena imbanya sudah di sebelah kanan, tiba-tiba tak pikir pulang kalau sebelah kiri, maka aku berpindah. Jadi sepanjang jalan itu seakan-akan aku itu berputar-putar mengelilingi Rasulullah. Itu kisah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kayak itu di dalam perjalanan gambaran perjalanan Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, nang akhirnya tadi sampai ke Jabal Tur. Nah, lalu onta nang dua buting ini onta nang dua ikong ini diserahkan lawan budak atau budak nang sudah merdeka tadi, siapa ngaranna tadi? Amir ibnu Fuhairah. Inilah nang menyembunyikan, jadi sembunyikan dahulu unta. Nah, lalu dicarikan tempat nang jauh, nang aman, lalu disembunyikan unta tadi. Lalu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq lawan Rasulullah, pian hadangi dahulu wahai Rasulullah, kulun nang masuk ke dalam dahulu. Lalu masuklah Sayyidina Abu Bakar Siddiq ke dalam, lalu diperhatikan ternyata di dalam itu banyak lubang-lubang. Di batu-batunya tuh ada beluang-luang. Lalu napa nang ada karena pakaian tadi sango tadi ada di unta, ini ada lagi kecuali di awak kebetulan ada salindang. Nah, ada rida ngarannya nih salindang. Inilah nang dirabit-rabit oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq setiap ada luang ditapali. Dan tujuannya tadi kada lain supaya jangan sampai kalau ada binatang buas, ada ular, ada kalajengking atau apapun. Nah, lalu ditapali dahulu, dibarasihi, imbanya sudah barasih, hanya disuruh Rasulullah masuk. Lalu masuklah Rasulullah. Dan ini jauh, lumayan jauh, amannya biasa ke Makkah atau biasa ziarah atau ke Jabal Tur jauh, babis saja lawas, apalagi berjalan batas. Jadi ngangal benar tak? Dan cuma Sayyidina Abu Bakar Siddiq kada tahu urusan ngangal lagi, umumnya sudah cinta lawan Rasulullah, ini melayani Rasulullah. Lalu Nabi berabah di dalam jatah. Melihat Nabi berabah itu ada purun pulang melihatkan, lalu seorang duduk di parak kepala Nabi, lalu disuruhlah Nabi untuk berabah di batang paha seorang. Dan maka berabahlah Nabi di paha Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, pas duduk itulah tadi nang melihat bisa kadinya di hadapan ada sebuting luang di tanah, nang di batu-batu di tawing tadi sudah ditapali, sekalinya ada luang lagi di tanah. Nah, inilah nang Sidin kan tetap perhatikan, mbak sudah duduk hanya melihat, maka Nabi guring. Ini nang tapak sabalah batis tadi nang kada dirabahi Nabi itu diangkat perlahan-lahan, lalu tumitnya ditutupakan ke luang itu. Dan membaya ditutupakan apa? Merasa di situ ada nang bagarak. Sekalinya dasar ada ular. Sakitnya luar biasa. Sekalinya diigut tumit tadi diigut oleh ular, ada tahu juga kayak apakah ularnya ular apakah sakitnya luar biasa. Anang paluh itu kayak mandi kayak itu nah, dan lawan banyu mata. Banyu mata tuh keluar saurangnya, padahal berdiam aja muntung ada pandir apa-apa Nabi guring. Jadi paluh lawan banyu mata itu nang kata-kata hanan titik satitik karena pipi Rasulullah. An kada perhatikan tuh nyenangaran kasakitan nang awak nang getar nang kaya tadi. Lalu Nabi melihat ada apa wahai Abu Bakar? Ujar Sayyidina Abu Bakar nena batis ulun dipatuk ular. Bangkak kayak belum biru ululah menbatuk ular tuh kira-kira tah. Mananya baca sikap menjar Nabi, lalu dilihatkan lawan Nabi. Bismillah. Nah, itu aja bacaannya hendak baca Nabi. Bismillah, lalu diludahi oleh Nabi. Langsung waras. Nah, yang mana membacanya lah Nabi. Kalau kayak Nabian ada orang dibatuk ular aja. Coba kada apa-apa, enggak gawayan. Jadi bacaannya tahu aja sudah Bismillah. Cuma mun kada waras itu marga muntungnya lain, muntung Nabi bacaannya sama. Seakan-akan kada dipatok ular. Cuma sabujurnya kisahnya itu racunnya tetap ada tersisa di dalam awak Sayyidina Abu Bakar Siddiq.
Dan itu karena terasa beberapa tahun kemudian. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu waktu garing, itu garingnya itu ketika sudah mulai racunnya itu tadi mulai menyebar di awak Sidin, di jantung Sidin. Itu cuma beberapa puluhan tahun, lebih 10 tahun. Dan sekitar 12 tahun kemudian hanya Sidin meninggal. Tetapi tetap sebutannya itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu mati karena keracunan ular nang 12 tahun nang lalu. Nah, walhasil pada waktu itu waras Abu Jahal. Nah, kemudian pagi hari, nah ringkasnya adalah itu malam, bangunan bubuhan pemuda-pemuda tada. Takajub beritaan, aku tak guring jangan saya kong. Di kampung guring juga. Siapa nang bangun? Ada. Nah, guring. Lalu beritaan, jangan-jangan artinya Nabi Muhammad ini waktu kita guring nyetulak. Lalu dibuka, dikatok lawang. Dibukai oleh Sayyidina Ali. Mana Muhammad? Ada ya Sayyidina Ali ada di rumah. Aku seorangan. Lalu ini kada percaya, masuk. Nah, diperiksa dasar kadeda. Nah, lalu balaporlah lawan pimpinan, artinya ternyata Nabi Muhammad kadeda di rumah. Carik bener Abu Jahal. Kayak apa aja Abu Jahal ikamnya menjaga. Kada tahu juga kami bakal tahu-tahu taguring berataan. Nah, lalu diumumkanlah oleh Abu Jahal. Barang siapa bisa menangkap Muhammad hidup atau mati dapat hadiah 100 ekor unta. Jadi diharagainya Rasulullah 100 ekor unta itu Abu Jahal nang maharagai. Padahal Abu Jahal kada tahu harga Rasulullah. Dunia seisinya ini kada kawa diurupakan, bahkan dunia dan akhirat itu kada kawa diurupakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan namanya karena kejahilannya tadi maharagai 100 ekor unta. Ini kan saling banyakkan nang hendak. Jadi tersoborlah kemana-mana nang mencari ini, nah mahadang upah tadi, mengharapkan upah dapat 100 ekor unta. Memang banyak bang hitungan 100 ekor unta. Ujar orang, lela wallahu alam belum kada tahu juga bang mun wayah ini aja unta itu sekitar 30 juta sekong. Larang pada sapi. Amun 100 bang berapa berarti? Lawas mikirakan udah lah. 3 miliar. Siapa kada hendak 3 miliar orang kafir bang. Lalu Abu Jahal sendiri itu tulak ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nya tahu nih kada hijrah lagi tak tinggal. Nya Rasulullah tadi lah ke rumahan lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang belum tulak. Lalu tulaklah ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu bakatok. Lalu nang membukai Siti Asma. Anak Sidin. Nah, lalu mana abah ikam? Ujar Siti Asma, kada tahu? Kada ada abah, kada ada di rumah. Kamana? Kada tahu? Lalu kasasarikan Abu Bakar ditampar Siti Asma tadi sampai tarabah. Nah, itu nang ada baciri bakas muka, bakas pukulan Abu Jahal itu bakunat salaju. Siti Asma. Tadi di TV ada lah kisah Siti Asma tadi meninggal umur 100 tahun sampai tua benar sudah. Luar biasa. Kawin dengan Zubair ibnul Awam, yang Allah melahirkan anak Abdullah ibnu Zubair ibnul Awam. Adapun Siti Aisyah itu umur 6 tahun sebenarnya sudah dikawini oleh Rasulullah berdasarkan perintah Allah. Dan sementara Nabi kawin sudah waktu itu menjelang hijrah itu kawin dengan 2 orang. Jadi yang pertama Siti Saudah Tuha. Ada nang Anum benar, jadi 2 ini belainan benar. Ada nang Tuha. Dan Tuhanya ini karena banyak dan apa ngarannya banyak beisian anak yatim. Kan orangnya sudah Tuha, kata ada beisian haraguan banyak susah. Lalu dikawini oleh Nabi. Kemudian dapat perintah juga dari Allah untuk mengawini nang Anum ini, cuma tetap tinggal lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi sabitnya sudah dikawini. Kayak itu peraturan hukum agama tuh boleh kawin masih kekanakan, cuma kada boleh berkumpul kecuali sesudah haid. Jadi karena berkumpulnya Rasulullah dengan Siti Aisyah itu ketika Sidin sudah haid itu sudah di Madinah.
Jadi supaya kita tambahan pengetahuan, sesudah wafat Siti Khadijah, nah beberapa tahun yaitu Nabi kita kawin pertama dengan Siti Saudah, kemudian yang kedua kawin dengan Siti Aisyah. Nabi kita 3 hari 3 malam berada di Jabal Sur. Bahkan di guanya, di gua Sur ngaranna teh. Gor bahasa Arabnya Gor Sur. Nah, di dalam 3 hari itu nang maatari makanan Siti Asma. Jadi kayaknya Siti Asma itu maatari makanan ka Jabal Sur. Nah, tetapi betutup kayak orang Badawi. Nah, kadang-kadang arak kambing saikong dua ikong. Jadi kelihatan kada menonjol, kada kelihatan bahwa ini kayak orang gunung aja tah berjalan anu kambing karena banyak pina kada ada orang bebilok. Ma'atari Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq makanan. Di antaranya kisahnya itulah pernah Sidin membawa makanan kayak itu, lalu gesan membungkus makanan ini, gesan menutupi itu kada ada tempatnya kayak itu tak. Lalu salimut, jadinya bersalimut kayak itu gesan menutupi awak tadi tuh supaya jangan kapinan 2 orang. Ada salimut. Lalu itu dipanggal, salimut tadi dipanggal 2. Jadi sabuting ini gesan membungkus makanan, sapanggal gesan menutupi awak. Lalu berjalan ke gunung. Lalu itulah yang disebut Siti Asma gelarnya sampai Rasulullah itu sahabat-sahabat menggelari Zatun Nitaqain. Zatun Nitaqain itu karena mempunyai 2 salimut. Nah, maksudnya benar asalnya sabuting salimut dibagi 2. Kemudian ada anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Walaupun kemungkinan besar riwayatnya itu Sidin baru masuk Islam lagi. Abdullah ngarannya. Jadi Abdullah ibnu Abu Bakar. Itu masih bakawan lagi lawan orang-orang kafir, tetapi si bertugas sebagai mata-mata. Jadi bakawan. Jadi kadang-kadang di parak apa ngarannya, parak Ka'bah itu di situ rajin berkumpulan, berpanggilan orang-orang kafir. Disitulah Sidin umpat dudukan di situ karena sebagai orang baru masuk Islam. Tetapi sebenarnya secara kekeluargaan aja abah bang nang 4 lawan Nabi. Jadi mendengarkan apa-apa berita nang dibicarakan orang Quraisy karena malam-malam itu datang ke guha itu tadi mengisahkan ini nang sedang terjadi. Dan diantaranya beritanya adalah bahwa Abu Jahal itu mau makan juga pulang, barang siapa bisa menangkap Abu Bakar Siddiq hidup atau mati mendapat 100 ekor unta. Jadi bertambah lawan Nabi 100 ekor unta, lawan Abu Bakar Siddiq 100 ekor unta, jadi 200 supaya semakin banyak orang yang mencari. Jadi banyak nih, cuma kebanyakan itu ampah ke Madinah dan kada ada nang betamuan. Tetapi ada aja yang terpikir jangan-jangan artinya ini jalan selatan untuk menghindari. Nah, lalu ada orang-orang nang berpikir jalan selatan inilah nang mencoba berjalan melawan balain pada jalan biasa. Bahkan beberapa orang sampai ke Jabal Sur. Nah, lalu melihat ada gunung itu gagawayan naikkan ke atas itu. Nang sampai diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq lawan Nabi itu melihat dari dalam gua itu batis orang tuh kelihatan itu dah. Jadinya randah modelnya luangnya. Jadi orang berdiri di muka gua itu batisnya kelihatan. Seandainya mereka itu akan bersungkuk kayak itu menjinguk ke dalam, kelihatan di situ ada Nabi, kada kau bersimpan lagi, kada ada penyimpanan kemana-mana, ranah itu bang di dalam. Disitulah nang Sayyidina Abu Bakar Siddiq ucap wahai Rasulullah, ini batisnya kelihatan orang ini kamu nih betunduk kelihatannya kita. Lalu ujar Rasulullah lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih menenangkan, ma dhannuka bisnaini wallahu salisuhuma. Apa sangkaan engkau ada orang berdua tetapi yang ketiganya Allah? Ada orang berdua tetapi nang ketiganya Allah. Apa sangkaan engkau artinya salamata kadakah?
Amun orang nih bertiga lawan Allah Ta'ala nih nang ketiga ini nang paling hebat. Kada ada nang kawannya saduniaan tuh melawan bertiga ini nah. Kada kawa karena bukan nang duanya ini nang hebat, nang ketiganya ini Allah. Itu artinya tenang aja ikan. Nah itu nang di dalam Al-Quran nang la tahzan innallaha ma'ana. Kada perlu sedih. Allah beserta kita. Nah, lalu secara zahir ulang di situ Allah Ta'ala menampakkan pertolongannya, yaitu tiba-tiba aja ada di situ burung merpati beulah sarang, lalu langsung bahintalo langsung diharaminya. Dan sementara di mulut guanya tadi tiba-tiba ada laba-laba nang beulah sarang laba-laba. Jadi melihat orang beberapa orang tadi nang hendak mencari Nabi tadi tah kaluangnya tah bahkan ada namanya itu boleh jadi di dalam luang biar nayung adanya mungkin juga lihat ya, ada sarang laba-laba itu ada sarang burung di mukanya pula kayak apa anak masuk mesti terampak itu dan ini mesti sudah lawas ini ada mungkin hanyar. Nah, lalu kada jadi itu turunan lah kan ada aja tah padahal jakanya tadi besungkok satu mat menjinguk kelihatan dan dapat 200 ekor unta. Tetapi itulah tadi pertolongan Allah. Sampai berapa hari tadi? 3 hari 3 malam di situ. Nah hari keempat, dan oleh Abdullah ibnu Abi Bakar inilah dicariakan petunjuk jalan. Petunjuk jalan itu maksudnya orang nang tahu jalan ke Madinah, tetapi bukan jalan biasa. Jadi menuju Madinah tapi ada jalan biasa, jalan Pamekasan jaka kita tuh nang orang biasa kada tahu. Dan ini ada orangnya orang kafir. Lalu diupah. Dan ini bersedia mau upah ini pertama merahasiakan tadi kada boleh diketahui. Dan kemudian kenapa lagi? Inya tahu jalan tadi, inyalah jadi petunjuk. Jadi sebenarnya Nabi kita hijrah itu beserta bertiga jadinya Nabi kita. Jadi pertama lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian petunjuk jalan ngarannya Abdullah ibnu Uraiqid. Jadi Abdullah ibnu Uraiqid ini orang kafir sebenarnya, tetapi inya bersedia menolong. Ada tahu pang akhir hidupnya kayak apa? Apakah sempat masuk Islam atau kada? Ulun kada tahu. Tetapi kayak itulah kisahnya bertiga inilah berjalan menuju kota Madinah menguliling dahulu. Nah jalannya itu tadi nang tahu tuh. Cuma ulama diantaranya menyebutkan itu jalannya itu. Jadi kalau kita ambil lurus, itulah jalan biasa. Itu karena dari kanan ini karena jauh sebelah kanan jalan. Artinya mungkin berapa setengah palka pada jalan nang bujur. Tapi karena bepilok menyubarang jalan nang pintangan kadada urang. Itu berpindah ke sebelah kiri. Itu seberapa pal pulang karena bepilok pulang. Jadi model kayak zigzag karena kayak itu nama motong-motong jalan nang biasa itu. Jadi kayaknya ada penyeberangan nanti. Dan cuma penyeberangnya di tempat nang ada rumah orang, ada banyak orang itu ada kayaknya menyubalah pulang jalan situ itulah jadi ngalih dicari. Dan itulah nang menyebabkan kadada nang bertamuan Nabi kita sampai ke Madinah. Nah, cuma di antara peristiwa lah itu pernah Nabi kita walaupun jauh Nabi kita bertiga ternyata Kaliwati juga ada satu perkampungan walaupun jauh. Nah orang di perkampungan itu kebetulan ada dudukan di pinggir kampungnya itu. Ada di rumah itu kebetulan bakal dudukan. Lalu dari jarak jauh itu kelihatan nang bertiga ini. Bahkan di antara orang nang dudukan itu ada nama ucap siapa tuh aja bertiga dah. Bisa itu jar Muhammad lawan kawan-kawannya dah nang kita punya diupah orang napa tadi 200 ekor unta. Nah ada saikong ujaran lain. Itu si orang nanya ada urusan aku tadi tahu. Padahal nang ini sudah mengira juga cuma bepadah itu lain tujuannya supaya inya saurangan nang dapat upah. Jadi maksud lain itu lain aja. Itu si itu orang nya ada urusan ke lain dipadahkan kayak itu lagi. Jadi kakawanan percaya sunyinya sudah ambil. Nah sekalinya ini diam-diam bulik. Aku hendak bulik dulu aja. Aku hendak bakal ambilkan apakah? Sekali bulik langsung mau ambil kuda. Dengan senjata, dengan panah, dengan tombak. Dan inya ini hendak menguluh saurangan. Ngarannya Suraqah bin Malik. Nah Suraqah bin Malik inilah nang pertama ini ahli menunggang kuda. Kayak apa aja lajunya kuda, kayak apa aja tantangan beluncat kuda, kada pernah gugur.
Ada biasa seumur hidup tak gugur di tunggangan. Kemudian ahli tumbak, ahli panah. Inilah nang mengajar Rasulullah. Rasulullah tadi bertiga. Nah, sampai akhirnya di satu tempat kelihatan makin parah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang pamulaan melihat, wahai Rasulullah, itu ada orang di belakang. Nabi kita berdiam aja. Artinya Nabi kita kan umpat menoleh, tetapi Nabi kita terus membaca Al-Quran. Jadi tenang aja Nabi kita. Nah, ketika sudah parah, lalu sudah menyiapkan tombak, tahu-tahu tak cabur. Padahal kada ada luang, tapi tak barusuk di pasir. Tinggalan batis kudanya tadi, lalu tajungkanglah, gugurlah ini Surakah bin Malik. Dan bahkan hendak mengangkat kudanya itu kata kawa, lalu bakiau, tolong. Bemandaklah Nabi berpaling, lalu ditolongi oleh Nabi. Nah, lalu ditarikakan kuda tadi, lalu kawa mencabut batisnya, lalu bertaruslah Nabi. Karena yang Surakah ini tadi, ibu itu tak pikir pulang nih 200 unta, 6 miliar, ayo. Nah, lalu bisa sahilah pulang. Angkat kayak itulah terjadi ketika parak, tercabur pulang. Sampai 3 kali ditolongi pulang oleh Nabi, nangkat 3. Ketika Nabi menolong nangkat 3 kali. Surakah itu meyakini bahwa ini mesti ada jin. Keyakinannya ini orang ini mesti bersahabat jin. Ini orang kafir kada tahu kisah, kata kau dilawan-lawan, bukan tahu kebenaran Islam enggak ada. Ujarnya ini mesti orang kawan jin, bisa berbahaya. Apa kita lawannya orang manusia jin. Lalu kayak itu ujarnya adalah, aku ada hendak lagi apa ngarannya punya saya, aku minta maaf dan tolong. Aku hendak minta keamanan. Aku minta surat tanda bahwa aku ini aman. Kada boleh diapa-apa oleh siapapun, oleh jin maksudnya atau sahabat-sahabat Nabi. Lalu karenanya permintaan kayak itu ujar Nabi, wahai Abu Bakar, ambilakan entah di daun atau napakah atau kulit binatang kayak itu, nah lalu ditulis, hadza amanun min Muhammad Rasulillah li Surakah bin Malik. Ini adalah surat tanda keamanan, artinya ini orangnya aman, kada boleh diganggu. Dari Nabi Muhammad gasan Surakah bin Malik, lalu dijurung oleh Sayyidina Abu Bakar, lalu disimpanilah oleh Surakah surat tadi. Syaratnya sebutin ujar Nabi, kamu jangan pernah berkisah lawan siapapun bahwa pernah bertamu lawan aku. Inggih ujar Surakah, takutan dia Surakah. Ancakannya berkisah karena nang lain pulang nang menyesahi kan. Surakah bin Malik ini termasuk orang yang berumur panjang. Kaina akhirnya masuk Islam, tapi lawas benar hanya masuk Islam. Nah, inilah diantara keajaiban tadi ketika hendak berpisah lawan Nabi. Itu Nabi bekiawa pulang ketiganya hendak tulak nih. Wahai Surakah, ujar Nabi, ada apa ujar Surakah? Kayak apa ikam nih ujar Nabi? Kayak apa ikam nih? Di tangan nikam seandainya karena di tangan nikam nih ada gelang dari Raja Persia. Kaifa ya Surakah wa fi yadika siwarai Kisra. Bagaimana pendapat engkau wahai Surakah kalau satu saat kena di tangan nikam itu menyantap gelang nang biasa dipakai oleh Raja Persia. Raja Persia itu adalah raja terbesar di zaman itu. Surakah ini bingung, tanganga aja, apa maksudnya? Raja Persia Anusirwan ngaranna tuh itu luar biasa, ada nang ulun kisahkan nang mahkotanya aja 90 kilo. Ada kala kisah itu gelangnya bilang sampai ke siku ini, nah gelangnya nang gonal itu nang permata hibak itu nya bila pakaian kerajaan. Kayak apa jar Nabi amun kaina itu gelang itu berada di tangan nikam kayak apa rasanya? Bingung Surakah. Nah, apa maksudnya ini? Cuma kada tahu sudah itu, buliklah ya. Nah, lalu Nabi taruh. Dan memang itu kada ada kisah lagi, itulah karena kisah nang pertama lawan Surakah ini di antara tawanan peperangan Hunain. Peperangan Hunain itu karena itu tawanan Bani Mustalik namanya itulah. Itu ada satu orang nang bapak dah tolong lapasakan aku.
Di antara tawanan nih, banyak yang ditawan. Tolonglah pasakan aku sudah ada jaminan keamanan daripada pemimpin ikam, daripada Nabi Muhammad. Jadi nih lawan tantaran ini bingung, siapa ikam? Baunya aku nah ada, coba lihat suratnya nah, Nabi Muhammad. Hadza amanun min Muhammad Rasulullah. Tuha orangnya. Lalu dibawalah ini ke hadapan Nabi Muhammad. Ingatlah, pian nano ulun Suraqah bin Naufal. Nah ini surat dari pian. Oh iya aja Nabi, iya aku ingat. Lapasakan orang ini, maka dilapaslah. Nah, dilapaslah itu kainnya peristiwanya tuh di perang Hunain. Nah, jadi itu masih disimpaninya sekalinya di Sesalah Kupiah kah di manakah? Itu sabuting kisah peristiwa lawan Suraqah bin Malik nih. Kemudian ada juga kayaknya ada Afra ngaranna anak Siti, anak Kalimatus Sa'diyah itu minta dibebaskan juga. Itu adingku aja pemimpin ikam lapasakan aku. Itu kepala ikam itu pemimpin ikam adingku. Jadi orang bingung, Nabi kada ada beisian kakak. Dibawa orang bebinian siapa ikam aja Nabi. Kada ingat kayak ikam nang masih aku mau umbah aku. Aku anaknya Halimatus Sa'diyah. Ikam lagi bahari lagi halus berdiam di rumah kami, mama aku menyusui. Aku nang membawa ikam kemana-mana mau umbah lagi halus. Melihat pang bahu ikam aja Nabi. Lalu dibukakan bahu. Lalu ada tanda ya aja Nabi lapasakan. Ini kakakku, kakak susu. Jadi waktu berumbah itu rupanya Nabi kan umur 2-3 tahun malah ada melihat tanda di bahu kakak dan ingat itu Nabi itu tanda sedang sanak sudah. Nah kaina di zaman Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu wasda karena sudah wafat Rasulullah diganti oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq diganti oleh Sayyidina Umar. Pada saat itulah Sayyidina Umar itu dengan pasukannya itu bisa menutup kerajaan Persia. Lalu harta dari Persia itu diangkut ke Madinah. Saling banyakan. Nah pada waktu itu Sayyidina Umar mengiau ada orang tua. Lalu dikiau oleh Sayyidina Umar. Sini jalan Nabi, tuh nang tua tuh bawa ke sini. Nah lalu diambilakan Nabi 2 buting galang. Apa diambilakan Sayyidina Umar 2 buting galang. Ampun Raja Anusirwan, Raja Persia. Lalu disantakakan ke tangan nang tuha beda. Lalu disuruh berjalan. Nah berjalan. Bololuan aja ini berjalan nang tuha tadi pinasigar nontok uyuh nih pinasigar. Ujar Sayyidina Umar, wahai Suraqah bin Malik, padahkan lawan barataan orang Islam, napa bahari ucapan Rasulullah lawan ikam. Nah, di sini terbukti kebenaran Rasulullah tadi. Lalu ujar Suraqah bakisah bahari, waktu aku menyasahi Nabi hendak hijrah. Lalu aku dapat surat keamanan gitu. Lalu sekalinya Nabi berucap nang waktu itu aku bingung. Kaifa ya Suraqah wa fi yadika siwarai Kisra. Bagaimana engkau ini wahai Suraqah, padahal di tangan ikam inilah kaina terpasang 2 gelangnya Raja Persia, Raja Kisra. Sekalinya inilah ujar Suraqah kenyataan yang dipadahkan oleh Rasulullah ini hari ini terbukti di tanganku sekarang. Dan cuma dipacol pulang, dijurung pulang lawan Sayyidina Umar. Dan cuma itu napa satu pelajaran adalah daripada Rasulullah sebenarnya memang luar biasa. Kalau kita memperhatikan waktu itu tuh Nabi jaka kita nih lah antara hidup lawan mati lagi ini disasah-sasah orang kafir hendak dibunuh. Tetapi Nabi dengan tenang memadahkan bahwa sebenarnya kayaknya kita menang. Raja Persia itu seluruh Persia itu akan kita kuasai. Persia itu luar biasa mulai Irak sampai Afghanistan itu kada tahu bang 20 negara wah ini bisa lebih. Lalu kada tahu juga bang ulun cuma enak yang Paris mulai Irak, Iran masuk aja pak. Napa Uzbekistan, Kazakhstan, napa apa kata? Saituan itu cagar dikuasai karena itu sudah dipadahkan Nabi artinya amunnya orang melihat artinya nang seorang hidup seorang aja kan kada tantu jaka bahasa kita tuh kayak jaka kaya sugih gesan pamakan aja kita nih kata kawan maka bunyi hendak nukar pesawat modelnya kayak itu tuh seorang hidup seorang ini kada tantu kan cuma kayak itulah janji daripada Allah, itulah ketenangan Rasulullah dan itu terbukti beberapa tahun kemudian dan 10 tahun di zaman Nabi di Madinah sampai itu 2 tahun di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian kurang lebih 5 atau 6 tahun di zaman Sayyidina Umar tercapailah apa yang dipadahkan oleh Nabi. Jadi kan sampai 20 tahun terjadilah itu. Jadi itu satu pelajaran lawan kita bahwa
kita itu harus optimis. Pertama percaya dengan janji Allah, kemudian optimis, dan kita harus berjuang sungguh-sungguh. Nah, pegang lagi maksudnya itu diantaranya Nabi memadahkan bahwa ujar Nabi, seluruh dunia itu diulah Allah, diandak Allah, aku diperlihatkan Allah seluruh dunia kayak orang menghadapi cipir kayak itu. Lalu dunia itu diandak di hadapan aku, lalu dilihatkan Allah. Kadada satu tempat pun, baik dataran rendah, dataran tinggi, di hutan, di kampung, di kota, kecuali Islam itu akan masuk ke dalam seluruhnya. Sabunian. Islam itu akan masuk dengan cara apapun. Bi'izzi azizin au bizulli dzalilin, dengan sebab orang nang mulia ataupun orang nang hina, itu akhirnya Islam pasti tersebar di seluruh dunia. Islam akan menguasai dunia. Berataan dunia Islam. Nah, kayak itu dipadahkan Nabi padahal bahari itu 1400 tahun yang lalu. Jadi maksudnya Nabi kita kan perlu ragu-ragu lawan janji Nabi, harus optimis bahwa sahabatan karena akan diislamakan, dunianya akan Islam. Cuma tinggal nang pertama kita tadi yakin, lalu kita menghadang waktunya, kemudian nang kedua kita harus berusaha untuk mencapai kasih lo kada nang rana itu kayak apa sesudah itu perjuangan Nabi 10 tahun, perjuangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, perjuangan Sayyidina Umar, akhirnya itu tercapai nang dipadahkan Nabi. Dan caranya tadi kan adalah kita terus menuntut agama Islam ini, mempelajari, melaksanakan, kita didik anak-anak kita, cucu-cucu kita pulang. Dan supaya Islam kuat, jangan sampai kita menjauhi daripada agama Islam, karena pernah kawa kita menguasai dunia, bahkan bisa bakurang aja orang Islamnya. Nah, tetapi apabila kita bujur berjuang ini, insya Allah tuh Islam itu menguasai dunia. Nah, dan inilah nang mesti kita percaya Nabi sudah memadahkan kayak itu. Satu peristiwa lagi lah sebelum sampai ke Madinah. Di tengah jalan sesudah peristiwa Surakah tadi, Nabi kita ada melihat sebuah rumah atau kemah di tengah padang pasir. Lalu waktu itu kehausan, Nabi kita kehausan, banyu habis. Lalu Nabi membawa kita singgah di rumah itu kalau orang ada besian minuman. Ternyata di rumah itu seorang bibinian. Nang laki kebetulan kada ada di rumah, jadi ada orang di situ berdua laki bini. Ya mungkin lawan anak-anaknya juga, cuma kebetulan nang waktu itu ada nang bibiniannya aja. Ngarannya itu disebut gelarnya Ummu Ma'bad. Orang gunung lah, sebenarnya orang kampung, orang pedalaman, rumahnya aja di tengah di gunung nang kada orangnya. Jadi sabubuahannya rumah atau kemah tadata. Ummu Ma'bad, nang laki Abu Ma'bad ngaranna. Ada waktu itu nang anak Ma'bad supaya biar tahu bila ada kayak itu gelarnya itu. Lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq berucap, adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq minuman atau makanan kami ini orang di tengah perjalanan nang kelaparan kehausan. Ujar Ummu Ma'bad, jakanya ada sambat betakun. Maksudnya apa? Kayak itulah itu sifat orang Arab. Nang ngaran menghormati tamu itu salah satu sifat atau tabiat mereka. Bila ada orang datang langsung napa nang ada, nang kadang-kadang seorang kalau tak jaka seorang nak makan ada tamu langsung dijurung lawan tamu. Itu nang terkenal sifat pemurahnya orang Arab itu di situ, menghormati tamu. Ada nang belada orang makan tuh orang tamu disimpani makanan udah ada. Jadi maksudnya ketika aku nikam datang lalu tempat betakon itu berarti kada ada nang disorong-sorong, jakanya ada nang disorong, aku sudah melawas ku sorong kada mahadang ikam betakon meminta. Jadi maksudnya besar kada ada nang dimakan-makan di rumahku ini kada ada makanan sama sekali. Lalu Nabi kita, Nabi berdiam aja nih menyatakan. Lalu jar Nabi ada ikam besian kambing jar Nabi. Ada, cuma kurus kambingnya. Saat titik kada ada banyu susunya. Ambilakan pangnya Nabi. Nah, lalu diambilakanlah ke belakang rumah. Nah, lalu dikusut oleh Nabi. Sekalinya apa? Langsung kancang susudin. Susunya maksudnya susunya. Lalu diparahlah oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ambilakan wadah. Oh, lalu diparah.
Nah, lalu dijurung lawan Rasulullah, diminum oleh Rasulullah. Diparahkan pulang, jurung pulang lawan Rasulullah, diminum oleh Rasulullah. Nah, lalu jurung pulang lawan Nabi, diparahkan pulang, minum oleh Rasulullah sampai puas Rasulullah. Nah, lalu dijurungi gasan siapa tadi nang petunjuk jalan tadi diminum anyar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, anyar Ummu Ma'bad pulang diminum. Bahkan yang itu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq adalah wadah lagi nang lain, lalu dikeluarkan sampai barataan wadah nang ada di rumah dihibaki. Kambingnya kurus benar, tapi susunya benar. Walhasil berangkatlah Nabi kita tinggalkan. Jadi yang paling takajub tadi siapa ngarannya Abu Ma'bad imbah datang melihat di wadah ibak susu bertaan. Dari mana ini? Ya nang bakisah. Tadi ada artinya orang singgah di sini lalu dikisah. Dan Ummu Ma'bad ini keistimewaannya, insyaallah kena akan datang ulun bicarakan. Keistimewaannya adalah di dalam tarikh, di dalam sejarah itu adalah orang yang paling rinci kawa menyebutkan keadaan fisik Rasulullah. Jadi itu keahliannya tuh memang kayak apa ujar Abu Ma'bad tadi nang singgah tadi. Lalu nyebut kisah kayak ini rinci benar, lalu orang seakan-akan kawa manihat lawan Rasulullah. Itunya bisa benar tuh mengisahkan. Ada kita tadi kalau ada orang bilang kalau misal laki ada di rumah ada orang mencari dan adalah banyak ada. Sudah boleh kenapa tadi ada orang mencari aja. Siapa kada tahu juga sama betakon. Kayak apa orangnya? Tahu kada tahu juga. Atau iya hirang-hirang aja, tinggi-tinggi aja, randa-randa aja, kakak itu aja. Ada Ummu Ma'bad nih kata rambutnya kayak ini, matanya kayak ini, hidungnya kayak ini, pipinya kayak ini, dahinya kayak ini, bulunya kayak ini, dadanya kayak ini, bahunya kayak ini, lengkap. Dan itu hebatnya Ummu Ma'bad, dan itu terkenal di dalam hadis. Di dalam hadis-hadis itu bila sifat-sifat Rasulullah, ciri-ciri fisik Rasulullah itu mesti tabuat itu hadis Ummu Ma'bad. Nang lain-lain nang mengisahkan itu paling-paling dari Sayyidina Ali, kemudian dari Sayyidina Usama, kayak itu tuh orang-orang atau anak Siti Khadijah nang tadahulu Abu Halah. Orang-orang nang halus-halus saja nang pernah hidup lawan Rasulullah itulah nang kawa bakisah. Adapun orang-orang tua itu hampir-hampir nang kayak sahabat nang lain nang tua-tua itu kada kawa mengisahkan karena memang kebanyakannya kada wani cangang kamu Rasulullah banyak menunduk. Nang rinci benar tadi paling sekali aja bertamuan tadi itu cuma itu keistimewaan Ummu Ma'bad tadi. Nah lalu terus Nabi kita berjalan pada tanggal 12 Rabiul Awal. Nah itulah karena Nabi kita sampai ke Madinah. Nah sejak Nabi berangkat di Mekah, ketika Nabi sudah bersembunyi di Jabal Tur, itu sudah ada berita sampai ke Madinah. Artinya Nabi kita sudah berangkat, cuma kada tahu lagi di mana. Dan diumumkan artinya di Mekah itu nanti ujar orang nang ke Madinah, diumumkan bahwa diharagai dengan 100 ekor unta. Abu Bakar Siddiq itu juga 100 ekor unta itu tahabar sudah di Madinah, dan orang Madinah tahu bahwa Nabi ada lain mesti ke Madinah. Lalu imbas tuntung bersubuh sampai yang subuh itu Sayyidina Mus'ab bin Umair itu mesti membawai seluruh jamaah orang-orang Islam itu baik Aus ataupun Khazraj itu tulakan ke Kuba, karena Kuba itu adalah pintu gerbang Madinah. Ya, jadi orang yang dari Makkah itu bilangnya ke Madinah mesti melewati Kuba, lalu tulakan ke Kuba menghadang-hadang. Bila tuntung bersubuh tulakan ke Kuba saben hari sampai tengah hari, karena bilanya parak tengah hari sudah hanyar bulikan. Kayaknya isok kayak itu pulang saben hari kada dah aja sampai setengah bulanan orang lebihnya. Sampai pada hari itu hari Senin 12 Rabiul Awal. Mulai tuntung bersubuh tulakan pulang. Parak zuhur kadang kita bulikan bersiap-siap hendak berzuhur. Nah pada saat bulikan inilah datang Rasulullah dari jauh kelihatan itu tiga ikong unta tadi datang. Dan waktu itu sudah berbulik kan, kecuali ada saikong. Nah nang kada 4 bulik, bahkan nang saikong ini kisahnya duduk di atas pohon.
duduk di atas pohon supaya tawa jauh panglihatan. Dan ini kada umpat bulik karena nang ini kada perlu berzuhur. Nah, kenapa? Karena ini orang Yahudi. Nah, jadi napa pelajarannya? Yahudi jin umpat jua mahadang. Yahudi inilah nong bakuriak mulai di atas pohon tadi. Nah, mangnya orang-orang nang hanyar bebulikan tadi ini ya ikam hadang-hadang sudah datang. Nah, nang sada hendak bulikan tadi bupahan berdedas pulang kada jadi bulik. Nah, disitulah mereka melihat 3 orang ini makin beparak. Nah, lalu manja sudah sampai tadi lalu nang panunjuk jalan tadi buliklah ini sudah ditinggalkanlah karena tugasnya sudah tuntung. Jadi tinggal Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, pada saat itulah nang Tala al-Badru. Nah, aturannya kita ini berdiri yang Tala al-Badru itu sampai kisah di sana. Itu bubuhan bibinian budak-budak Ansar tadi menyambut kedatangan Nabi itu dengan bakasidah bertarbang Tala al-Badru alaina. Cuma banyak aja orang-orang Ansar terutama adalah orang-orang Madinah itu nang kada tahu. Nang mana ini nang Nabi Muhammad, nang mana nang Abu Bakar kada tahu melihat berduanya. Karena memang mirip-mirip aja umurnya atau mirip. Ya walaupun berkira-kira aja bisa nenek. Cuma kada tahu juga. Dan lalu waktu itu naung masalahnya tuh lalu tiba-tiba panas. Dan ketika panas itu lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu melindungi lawan awak sidin supaya Nabi jangan kepanasan. Dilindungi lawan awak sidin. Pada saat itulah hanyar tahu orang mesti nang melindungi ini Abu Bakar nang dilindungi Rasulullah. Hanyar berataan menyasah lawan Rasulullah, basalaman lawan Rasulullah. Nah, jadi kisahnya sampai sudahlah ke Madinah, mulai berangkat dari rumah ya kalau lah. Nah, jadi kayaknya insyaallah seterusnya pulang kisah perjuangan Rasulullah nang sebenarnya, yaitu sesudah berada di Madinah, disinilah dakwah bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Adapun di Makkah itu dihalang-halangi terus. Dakwah itu kada kawa dilaksanakan, tetapi terus dihalang-halangi oleh orang kafir. Sekarang Nabi bebas untuk berdakwah. Dan ini kayaknya satu pelajaran yang penting pulang kesan kita, karena tugas kita sebujurnya adalah meneruskan dakwah Rasulullah ini kayak apa, menyebarkan agama Islam ini. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah mengamalkan ilmu yang bermanfaat ini dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan karena di akhirat kita dikumpulkan Allah dengan guru kita dan dengan Rasulullah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi wa ala kulli niyatin shalih wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.